Helo, bore da. Bore yma, rwy'n mynd i ddangos i chi sut i lawrlwytho raglen o'r enw Cysill. A mae'r raglen yma yn raglen gwych i helpu chi wirio eich gwaith Cymraeg, yn helpu chi wirio treigladau a sillafu. Felly os chi roi Cysill mewn i Google, chi ddim yn moyn Cysill ar-lein, mae'r raglen i gael ar-lein, fel gallwch chi dorri a glido testun mewn i'r bocs ar-lein. Angen chi fynd i Cysgliad fan hyn. A wedyn mae Llywodraeth Cymru wedi gwneud y raglen yma i gyd am ddim i ysgolion Cymru. Felly os chi'n mynd lawr fan hyn, mae'n dweud get Cysgliad for free. Chi'n gallu clicio newid yr iaith ar y top os chi'n moyn. Chi'n mynd fan hyn, jyst clicio'r download, a wedyn mae'r raglen yn cael ei lawrlwytho. Wedi lawrlwytho'n barod fan hyn. Clicio'r opening application nawr. Mae'n mynd i agor y raglen, lawrlwytho fe, a'i osod. So mae eisiau install fan'na. O, mae'r un yn hedfan nawr i gymharu'r lleill ni wedi bod yn gwneud yn ddiweddar. Mae fe. Gosod Cysgliad. Iawn. Mae fe'n dod nawr. Mae'r dewin yn gwneud ei hyd ar fy nghyfrifiadur. Felly, unwaith mae hwn wedi lawrlwytho, mae dwy elfen gwahanol i'r raglen yma. Mi fydd gyda chi geiriadur yn barod i chi ddefnyddio, a mi fydd gyda chi raglen i wirio eich treigladau a safon eich iaith Cymraeg. A mae'n wych bod hwn yn rad ac am ddim i bob un plentyn ar draws Cymru. Felly bod unrhyw un yn gallu lawrlwytho fe, fod onest. Dyma fe. Jyst yn clicio ar yes neu parhau neu beth bynnag. A wedyn mae hwn yn mynd i weithio o fewn Microsoft Office. Felly pan ych chi'n gwneud eich gwaith yn Gymraeg, gallwch clicio ar taleb ar y top, a wedyn gallwch chi wirio'ch iaith trwy ddefnyddio y raglen yma. Felly mae wedi osod ar y cyfriadur, a dyna fe, ni wedi gorffen. Os fi'n cau hwnna, cau hwn lawr, cau hwnna lawr, a dyma nhw fan hyn nawr. Maen nhw ar yr ochr chwith fan hyn. Cysgair yw'r geiriadur sydd gyda chi. So os chi moyn chwilio am geiriau Cymraeg neu Saesneg a chi'n ddim yn gyfarwydd gyda'r gair, wedyn gallwch chi roi rhywbeth mewn fan'na, a mi fydd e'n dod i fyny. Mae busnes fan'na, a wedyn gallai jyst hedfan lawr yw vision osgoi. So mae'r geiriadur yma da chi wedyn ar eich desktop, a wedyn dyma'r raglen Cysill, ble gallwch dorri a glido unrhyw testun sydd gyda chi mewn i fan hyn, a clicio'r gwirio, a mi fydd e'n gwirio'r iaith i chi.